TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Meghalaya border along an MLA Rupsing Teron pen kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Tapat pen Umpango border along an MLA Teron sangho kahumri dam. Laso kahumri dam nangkok alamthe ke kedamtang Umpango chomang atum pillar ke-e tang along la blasting pen pangbop dakdak pusi arjulongsi MLA kahumri dam. Labangso kahumri dam along kachetongdun Chomesonar Kelengson Ronghang lapen Moniram Teron lapen KSA pen Prosonto Ingti atum chetongdun. Lapen la kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Lapen pi pusi humri dam nangkok alamthe ke chebohong chingchek lapen border alam pen ke chebohong nangne. Lapen pu pusitame ingsamjin pensi do nangji pusi MLA Teron sangho pen laso chatai along ningjepon. Lapen give and take policy alam ke dak ke nangparlo pon longle pusi pangdakpon. Lasi laso alam ke kedamtang sorkar atumsi adui ahoi ke bang nangthakpon-etlo lapen pupu longle ke chekap kedet nangpo pusi pachinipon. Lapen laso on langno akam ke klempon apot condemn ponlo pusi MLA Teron lapen ningjepon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Klemponji alamthe abang ke sorkar ke bang klem-etlo, aphrang te tadi 51, 52 ningkan, mane, laso demarcation, lapen re-demarcation 1977, 77, 72 ningkan. Laso abang ke state, Meghalaya State Reorganization laso ahut abangsi sorkar atum ke dui pokhe sorkar India survey, Assam survey bangsi je Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi ke lahelo. Laso ahoi lahelo pusi abang ke aniyok nang-e, apila nang-elo. Laso ateng pensi nelitum ke Meghalaya asor aphan ta kachiningri lahelo, ba Karbi Anglong asor aphan arap ta kachiningri lahelo. Lake abang ke laso akam, pillar ka aniyok apong ho abang ke labang ke klem kedetsi memang jok le klem puta nelitum hin abang ke labang ke pinremlo. Athe abang itum puni abang ke je dui pokhe ta pu atum ta government decision ateng pen ba. Government atum abang ke plak ateng pen atum aman pi nangpo, kroi nangpo. Lapu do atum chomang de punon Karbi kaprek akhei atum le punon, pu do atum te dorapet nangpo, chorapet nangpo, klemrapet nangpo. Ma Meghalaya along kedo kaprek kaprek akhei Karbi punon ba kaprek kaprek akhei atum pu tha pu ta Meghalaya sorkar aron ateng chora nangpo. Te non itum mate ni abang ke, hima ke itum le katera di sorkar si abang ate ya. Sorkar ke ta, abang aniyok ta nang-elo. Laso aniyok ke apong ho le border solution ke le deji. Ate pi abang ke. Lake itum bong ning choi alam chopo la abang ke. Te bostu abang ke apillar ke nangtum panghang hongke pota apillar ke, ahima ke soi tahi labang ke. Re-demarcation klem ke sorkar atum ke. Lasi kapong ho pen te itum abang ke lapu pu amonit atum ni chingsam pen kam klemrapet chorapet tarapet abangsi ni, Meghalaya kedo akhei atum mata neli kachiningri, Karbi Anglong atum mata asonsi neli kachiningrilo. Ke kedamtang an abang ta asonsi itum chingvai chingsai ponlo. Non ke dak ke itum ke ingsamjin kedolong, kecholong, kechoklemlong kedo aphansi itum ke klem nangpo la aphansi itum aphan chonilo. Lapen non abang ke pillar ponghodaklo. Lapen kedamtang tarik 27 baji 1 adap apor jangtum ponghodaklo. Laso abang ke non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ko matha thusi non ke pillar laso ko ke-e thuji aphan ta abang stem non denglo ketenglo ke di. Okay. Ana ethailo. Lasi labang ta alangtum aphan choro nangpo je pillar ponghodak ta aniyok e thu nangpo je. Lasi non ba aniyok e thu abang abang kam klemlo. Chorolo. Pen laso pillar abang ta itum ke mahen ni pillar abang le pongho puta adim abang ke alongle abang ke adim abang ke teng. Lasi pongho ta lake iri chepang no chola alam cholo. Lasi alangtum aphan churi ke pini mai pen abang pini dak. Itum dak masi dolo. Apidar, kapongho adim masi nelitum dolo, dar langroi angbong masi nelitum dolo pusi. Laso pen pini nang nelitum kadokave dak KSA atum do, pen kaprek social organization atum do kadokave, dak kachari bom pu, border along keklem pon pu hanse song pen dak lok kaprek atum dorapet ma. Na dorapet abang ke itum langlo alam ke ahok. Ahok-i pu alam, alam ke itum dak bintang masi dak abang lo si lo theklonglo. Lasi. Assam. Kongsi se batu bintum da meeting dolo. Non sorkar pen la dak border area la to tovar ave adim katiar pon, me ave adim katiar pon, lang ave adim katiar, patumi si itum, mane Karbi Anglong Autonomous Council CEM si phalo, la MLA atum dolo, kadoi do thailo, MC, EM atum lo, lasi non abang ke basically central pensi tribal area development pu aphan pensi non abang ke 19 a-department aphan ke border alongsi basically ke, dak abang ke klem ponpo. Lasi keklem tang ta dolo, non keklemji abang ta sorkar ta non mane Karbi Anglong Autonomous Council along alo nangle-etlo, je tribal area development aphan 19 department pini pen mo tarik 10 an ke DPR teyar nangpo, laso DPR central along lo nangpo, latum abang prapjin pen la chiklo angbong sanction po. Lake dak development basically ke tovar lo, me lo, lang lo, community hall lo, open stage pen angton perte, tovar ave, tovar teyarpo. Lapen si abang ke dak abang ke akaprek kaprek building ta dopo. Wi long ten ke building dopo. Building dopo. Lapen dak ke hemso building ta kim ke pitang. Lahai asman pharo longdet na pelongpo. Lasi la labang ke central atum si project abang si nong kedengdetlo. Laso kedeng ke patumi si alo nanglelo, tumi si chingvai ta pitokoklo. Lasi ning thelo, laso scheme pen abang ke ilitum border area pen danglo. Angtan itum kedo tribal area Karbi Anglong angbong pu ta laso scheme pen abang ke pen ang kachingthur ponji aphan itum thek ponlonglo lalo. Pon nangpo, te kachingvai chingsai pensi klem pon nangkokpo, non dak le poho dak lo, bang ma, Meghalaya pen ta vanglo, Assam pen ta vanglo, ilitum ta dolo, hakhi lo, ngang dak binong lo lake. Labang, lapen aphrang elong longni kapanghang do, lapen aphrang ta laso alam ta chingvai bomlo. Non ke latum Langkero along ponghu helang. Ponghu he ta ponghu ji pon bor-ilo, non ke itum ta dak un-edetlo. Lasi nelitum ta sorkar aphan pu abang ke pillar abang ke nelitum along tin abang ta dak kre-isi, kre-hini bak do. Laso kre-hini ta pillar ke re-erect det kori nangji pu abang si nelitum ta demand lo pen klem ponpo labang ke. Ta itum angbong ke kam dak ke klemkle, itum ke kachingvai pensi klempo. Je dak ke itum hima lo penal apot, dak abang adim abang ke anyok epon nang. Aphrang song apanghang abang kalilo, kaponghu abang kalilo. Non ke both side agree si dak abang ke itum klem pon nangpo. Both side join damsi, non son Meghalaya pen ta vanglo, itum ta vanglo, dak pillar mane ponghu dak theklonglo. Laso adim abang ke lake teyar thu nangji abang ke lake immediate labang ke keklem ponji akam lasi sorkar atum klem ponpo labang ke. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.